Праздники в нашей семье – это нечто особенное. Ну а какой праздник без угощений и щедрого стола? Все самое вкусное для такого стола мы берем в новом семейном супермаркете «Инка Трейд». Ждем за вкусными покупками на Дзержинского, 42 дробь 2. Устуудьуйабын бэлэмнии сылдьабын. Онтон эһиги түбүгүрэҕэ сылдьаҕыт? Хаалларыҥ, хаалларыҥ, өрөбүллэр диэ, биһини кытта тэҥҥэ буолуҥ. Тоҕо диэтэр, эһиги иннигитигэр саха көрдөрөр уонна иһитиннэрэр компания бастыҥ кондитер диэн биэриини көрөҕүт. Уонна мин, солбуллубат ыытааччылаах Жанна Ксенофонтова Федорова. Аан дойдуга Хаамай сыаналаах торт туһунан эһиэхэ бүгүн сырдатан ааһыы. Ханаан көрүҥ, 2 метрэ уһуннаах, 405 киилэлээҕи, 2015 сыллаахха Арабскай Эмират баай ыала чороҥ соҕотох кыыһын төрөөбүт күнүгэр 705 мөлүйүөн доллардаах торду бэлэх ууммуттар. Торт үрдүгэр кыыс саамай сөбүлүүр ырыаһыттарын уонна артыыстарын мөссүөннэрэ киэргэппиттэр. Бастакы түһүмэх бүтэһик биэриитин ыытабыт. Бүгүн эмиэ түөрт кыттыылаах кэлиэхтэрэ уонна түөрт араас-араас тортаах кэлиэхтэрэ. Мм, хайдах торт биһигини күүтэрийэ? Антонова Диана диэммин, куораттан сылдьабын. Торт астаабытым буйга хаҥырдыы хаҥалаабытым, үһүспүн буһардым. Бэйэм интернеттэн иин көрөн хайыыбын, көрөн бробулаан оннук маннык дизайннаах иин онорон көрөбүн. Мин аатым Федорова Юля диэн. Мин устудьуоммун, СФУга үөрэнэбин. Тортунан дьарыктаммытым биир эрэ сыл буолла. Бастакы тортпун бу Мария Столярчик баар дии, кини ыллаҕына бесплатный бента-марафон оҥорбут этэ. Онно киирбитим, онно бента табыллыбыт диэммин уже онтон улахан тортарга үөрэнэ барбытым. Мин наһаар токуйдаан бараммына кэллим. Ватсабынан буллаҕына миэхэ хас киһи ыыппыта видеоны, бастыҥ кондитер диэни. Токуйдаабытым, токуйдаабытым, но бу бүгүн Хаҥа кэллим. Мин атым Алексей Валица, 16 саастаахпын. Кондитерствоннан оҕо сааспыттан дьарыктанабын. Ийэм эмиэ кондитер. Билигин буоллаҕына Якутский техникум сервис үөрэнэбин, технолог общественного питания. Билигин учуоба наставниктаахпын, учууталлаахпын. Онно манна батыга тиджэ сылдьар, инну батын интириэһиргиибин. Мин аатым Яна Андросова. Мэҥэ Хаҥалас Төҥүлүтүттэн сылдьабын. Сөбүлээн астыыбын, торду. Кыра оҕобун оҕолонон бараммын биир ыйдааҕыттан хаалаабытым. Бастакы тортун балтым хакастаабыта. Ону оҥорон бараммын хайдарастымыттар хайта. Студиябытыгар номнуо кыттааччыларбыт кэлэн тураллар. Көрөргүт курдук кэрэ аҥардар. Көрсүн Яна Андросова. Анната Медовай особенно сливочный кремнаах, начинката домашний карамель, үрдүтэ баунти, кокосовая начинка. Декорум барытын бэйэм оҥорбутум мастиканан. Ассандағы саҥаарга дылы. В среднем төрт час бараммыта. Начинката клубничный, бисквитный торт. Бисквитин клубника уутун пропиткалаабытым. Крема бэйэтэ сливочный. Зимний секрет диэн аттаабыт. Юлия Федорова. Мин буллаҕына хас саҥа жыл барытта харыйата хааспат диэммин харыйа оҥордум. Мин бэһээ киэһэ алта чаастан түүн иккигэ дылы оҥордум. Иһигэр сникерс оҥорбутум. Уонна Алиса Алексеева. Мин тордум медовик, иһэ буоллаҕына крема, пропитката, сырно-сливочный крем, ону бутаһыга декора малиновый клубникаттан пуреттан оҥоһуллубут. Козжуктарын буһан хаалаабыттара, онно сойбутун кэннэ кремнаабытым. Пропиткалы 10 мүнүүтэ хааларбытым, покрытиелаабытым. Онтон формам божа малина көрүнэм бэлэм буолбута. В среднем 2 час иһэр оҥорбутум. Туох эмит мэһэйдэри көрсүбүтүҥ дуо, Алиса? Миэхэ мэһэйдиирим суох, туохха Там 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 тон дун тон дун тун дун тун дун тун. Чэ. Мин аттыбар минньигэс эйгэ чулуулара уонна улуулара кэллилэр. Саха сирин минньигэс тортарынан биһиги олохпутун минньитэ сылдьар. Ол курдук торт феята Мария Столярчик. Онтон тортаргар амтаны күүһүрдэр туох ньымалааххыный, туох албастааххыный? Бу производство кирдэххэ техкартаҕа киирэр моменнар албастар элбэхтэр. Бэйэҕин таптыыр, тулалыыр эйгэҕин олоҕу таптыыр буоллаххына, кырдьык, клиеннарыҥ эмиэ эйиэхэ оннук эппиэттииллэр. Кондитердартан биир эмиэ бас-көс киһитэ Юлия Шапран. Үс биэри тухары эн туох санааҕа кэллиҥ? Просто маннык торт оҥорооһун эрэ буолбатах, киһи ис дууһатын, тапталын барытын ууран туран киэргэтэрэ көстөр дии. Эр да дьон торт астыахпытын хөбө диэн девизтаах Артем Винокуров. Какой торт в вашем исполнении больше всего нравится вашей маме? Ну, уже много лет я каждый год на день рождения мамы готовлю торт Павлова. Это безе со свежей ягодой, с битыми сливками. Как бы мне сам нравится торт, и она очень его любит тоже. Бүгүҥҥү биһиги биэриибитигэр эһиги бэркэ диэн билэр биир саамай чаҕылхай ыытааччы Олег Колесов кэлэн турар. Талбан. Пандемия кэмигэр бастыҥ кондитер саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компанияҕа оннук бырайыак баар буолуохтаах диэн өр туруорсубут үһүгүн. Дьэ көр эрэ бу. Ол хартыынан бу билигин буола турарга төһө дьүөрэлэһэрий? Дьэ, олох 100% дьүөрэлэһэр, өссө ааһа барбыт. Хаһан эрэ иитиэхтээбит санаан, ол туолан билигин бу буола турар, бу уһулла турарыттан көрө-көрө маннык наһааснаан. Бэйэм оҕо эрдэхпиттэн осена бу маннык били бурдук аска улааппыт оҕом дигинэн Һин сыһыннаахпын курдук санаммытым ээ. Уонна маны барытын көрөн баран олох сыһыаным хайдах маны дьүүллүүбүн диэмин олох улаханнык долгуйа турабын. Дьэрэ, кыттыылаахтарбыт студияҕа киирэн тураллар уонна эксперттэр билбэттэр ким ханнык туорду оҥорон кэлбитин. Ону мин эрэ билэбин, Олег. В принципе, подложку лучше желтую вообще не использовать, да, потому что на ней видно разводы. Это просто как бы лайфхак. Использовать лучше белую. Когда используете какую-то там ягоду, либо крем, лучше ее изолировать от крема, потому что ну, как бы торт окрашивается за счет либо ягоды, либо крема, и это не всегда хорошо выглядит. Выравниваниетыгар наһаа куһаҕана суох, ол эрэн бу угалларын өссө маннык четкай соҕус оҥорбута буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ. Ити дьиҥнээх малина да эбэтэр оҥоһуу дуу? Оҥорбуттар да. Мин дьиҥнээх диэн көрө турабын Минимализм диэн дии. Билиҥҥи кэмҥэ стилгэ сөп түбэһэр торт диэн көрөн турабын. Бастакы торт иһэ мин даже начинкатын хэрэйдим. Тоҕо диэтэрин торт үллэр ити начинкаҕа үллэр. Ону пропитка үллүбүтүн кэнниттэн биирдэ выравнивайдыахтаата. Ону кини бу хомуйан баран выравнивайдаабыт. Второй торт. Тут у нас где-то, видимо, была какая-то ошибка технического характера в рецепте. Крем либо расслоился, либо подтаял, либо вытекла внутренняя начинка. Ну, посмотрим, что внутри. Торт тоже трапеции видны. И, ну, как бы, ну, чуть-чуть видно, что у мастера опыта еще мало. Как бы, ну, есть к чему стремиться и куда расти. Бу мин бастакы оҥорбут торпун санатар торт сөп. Онно мен наһаа сөбүлүү көрдүм. Кондитер булаана төһөмүт элбэх мастер-класска үөрэннэххинэ, элбэх сиргэ үөрэн, ханна да үөрэн син биир сыыһалаах, алҕастаах буолаҕын. Манна чэ үөрэнэрбит элбэх, аһа бу креммит эмиэ ууллан хаалбыт. Мин оҕо аһаспын санатта. Биһи оҕо аһыртахпытына маннык били тык-тык гынан кремнэри уурталылар этэ дии, аһаан маннык насадкаларынан ис сүрэхтэн кыһаллан оҥорбут уонна кини бу тордуна мин үөрэнэргэ бэлэммин диэбит бу кыттааччы. Халлаан күөх диэн холодные оттенки диэн тымныы өҥнөргө холодные оттенки. На холодных оттенках теплый оттенок крем түһүө оһохтаах, мап-маҥан крем буолуохтаах. Мантыта. Оны бу подложката эмиэ теплый оттенок. И это не сочетается человек. Два яруса. Это первый торт двухъярусный на этом, как бы, в нашей передаче, да? А, углы закругленные. Но, как бы, может, что-то было добавить еще дополнительно к декору торта, ну, как бы внешнему, да, не просто коричневый был, а чуть-чуть добавить каких-то ну, красок. Элбэхтэ торт оҥорбут киһи үлэтэ подарочный коробка курдук оҥорбут диэмин көрдүм мин. Форматын уларытан уурбута мин интэриэһинэй. Уонна бу змейканы эмиэ наһаа үчүгэй оҥорбут бу мастиканан. Тус бэйэм мастиканан ылсыбаппын даҕаны. Тоҕо диэтэр оҕо сылдьан арааската пластилинынан ийэм онньоппотох да быһыылаах. Ама хас күн оҥоруоҥ этэй? Мин өдөрөбүн да диэтэхтэринэ оҥорбоппун. Оҥоруҥ дии. Ренүөн бу кэлэр бу кэлбит сылбыт бэлиэтэ, оннуттан торт бэйэтин формата игинэ били Юля этэрин курдук күндү били креативнайдан бу түтүр уурбут эмиэ холоро туспа. Бастакы тэскэ укрепление хуох диэн көрөбүн холобура бу үөһэҥҥи ярус аллараа яруһу баттаан эрэр. Бу манта биэчэр устатыгар турдаҕына иккис остуол бүтүн тухары баттанан хаалыан сөп. Эбэтэр перевозка кэмигэр курьер илдьэн истэҕинэ доо эбэтэр кассикалан истэҕинэ бу манна оҥорбут кондитерга мин хөбэлиэм этэ ики ярустаах торт буллаана хайаан даана шпажкалаан атах ол били туох фундамент курдук оҥорон үөһэ этээс баттаабатын гына атахтыахха наада. А, четвертый торт. Ну, опять же, говорю, это сейчас новый тренд. Это вот эти конусообразные корейские торты. Хороший цвет крема в тему, елочка, атласная лента, посыпка. Тут не видно как бы систему выравнивания, потому что он покрыт полностью насадкой. Но это тоже хорошо, в принципе, скрыть как бы там некоторые нюансы. Ну и плюс у торта есть хорошая текстура. Оҥоһуута эмиэ быһыытын идеально табыахха наада. Бу манна үчүгэйдик таппыт. Онотон насадканан дии түргэн-түргэн тарҕан соҕустук билигин холобура Саҥа дьылга бу масштабнай бырааһынньыктарга элбэх баай турдастыыр буллахпыт дии. Ол иһин оннукка барсар декор. Холобура бу маннык торду начаас эрийэн полный торду оҥороххо сөп. Бу харыйа быһыытын таһарыы диэн эмиэ туох булаа дии. Худургу бодох була дии. 3D торт диэн ааттыыр. 3D диэн эбит да? Отон наһаа Дьэ онном сайарыбын олох кэтэһэн аҕай турабын. Конкурска кытта кэлэр буллахпына холобура туох баар материалым бартын сиэниллэр материалтан оҥорум этэ бантигар тиийэ мастичный бантик оҥороххо сөп этэ холобура манна диэн этэбин. Ийэбитэр бу вафельный кумааҕы баар, мастичный кумааҕы баар, онон эмиэ туттан оҥороххо сөп этэ. Ити өйдөөн иһиттигит дуо? Кондитер идэтэ ымпыга-чымпыга наһаа элбэх. Ыалай наука курдук диэн өйдөөтүм мин. Уонна бары онно сөпсөһүөххүт дии саныыбын. Аны билигин ис тутулун билиэхпит. Ылкам лезет, да? Атын холорун бисквит үллүгэттэн. Ол иһин икки иккиэлэрин Бисквит диэтэ, ол туох диэтэ? Көрөргүт курдук икки араас-араас Ой, Хас биирдии тортан биирдии быһыыны тэриэлкэбитигэр тутан турабыт. Уонна бастакы тортан саҕалаан уонна Артемтан саҕалаан сыаналыыбыт. Виду ровные коржи, пышные, равномерный крем. Хороший классический медовый торт. Желе с косточками от малины. Мой совет лучше ее убирать, косточки перед, ну, это через сито. Коржиктара аккуратнайдар, ровно олох урбут курдук эмиэ кремнаабытте. Бу разрез очень красивый. Но манна кырдык сахара тиийбэт дуу диэн санаатым дии. Һин бир үчүгэй. Да ол гынан баран ити Юля сахара тиийбэт диэбитигэр кытка үлэһэбин гынан баран били аһары минньигэс буолбатах. Ол кадир маннык барыта сөп-сөбүгэр. Онтон бу манна тас крема мен аһымнаҕас, ону сөбүлээтим. Бу пропиткалаан баран сразу били выравнивайдан кэспит тиэппитим диэбили үлүннэ диэбин. Бу бу же кремин туттубут. Начи аһымнаҕас үчүгэй бай. Сөбүлээтим, начи амтаннаах классический медовый маны киэһэ чэйдииргэ. Усенан хаха кыргытта баҕас медовый торду хаттылар. Очень много пропитки. Прямо из-за этого торт, в принципе, видит, как Маша говорила, потек. Как бы слишком много перенасытили. Из-за этого слишком сильно стал мягкий бисквит. Прослойка крема достаточно мало тоже, да, нет, не выдержаны пропорции. Очень много бисквита, мало крема. Есть над чем поработать еще. И ну, аккуратно с пропиткой всегда нужно очень осторожно. Она повлияет и на внешний вид торта, и на вкус, и на все остальное. Ну, забивает вкус очень сильно. Бу бисквиттара булаана аккуратно быһыллыбытын сөбүлүү көрдүм хөп. Аккуратно быһыллыбыт, аккуратно кремнаммыт, барыта били ровно-ровно курдук. Ону бу отон тас көстүүтүгэр кырдьык бу улахан охсуун ылбытти, наһаа элбэх пропиткалаах буолан, итиннэ кырдьык сэрэниэххэ наада пропиткатын чааһыгар. Били бисквит барыта оннук сухой буолан хаалаччы дии. Үксүгэр хадир сухой буолар, кураанах буолар. Бу буллаҕына били туох ынчаҕай буолан киһи маннык Саамай анныгар уруллар коржун пропиткалыы уһукка наада. Онтон дьэ үөһэҥҥилэри уура-уура үрдүттэн маннык ложканан пропиткалыыр ордук. Маннык бу булааны тастаах ууга уган ылбыт курдук. Дьэ холобура элбэх диэн. Бисквитин структурата наһаа үчүгэй. Дюпората, иҥэн бисквиты наһаа үчүгэй буспут. У нас два слоя. Как скажу про шоколадный. Пропитан в меру, не сухой. Начинка интересная, кокос. Очень аккуратный там разрез, ровные коржи, всего достаточно. А второй слой, нижний, получается, ярус, это у нас медовик. Я в надежде попробовал, думал, там будет сметанный крем, но, к сожалению, там тоже творожный. У всех творожный крем используется. Не знаю, почему все избегают сметаны. Тонкие коржи очень, очень много. Хорошая такая тоже работа. Төһөнөн уһуннук водяной баняҕа турар. Оччонон бу маннык кыраһыабай золотистай курочкалаах, минньигэс амтаннаах медовый торт тахсар. Хэп эмиэ биир маннык ураты амтаннаах кокосовай шоколадный торду чэһин эттэххэ бастакыбын амсайдым. Мин бу наһаа сөбүлээтим. Шоколадный бисквита наһаа үчүгэй пропитаннай, кремын амтана, соотношениета барыта үчүгэй. Олей карамель амтаннаах буолан арыы амтана атын. Уонна арыыны иһиигин бытта дии. Ол кэнниттэн били маны туора хос амтана кэлэр. Ол оннук курдукча киһи атан баһарбатым. Били бастаан үчүгэй баҕайы онтон хадер туора амтан привкусия кэлэр эбисэ. Кокоһун аһа бүлүбүн. Бу холор кырдьык кокостаах шоколадный торт диэн мен хаһан да иһиликпин онно холуомун наһаа билэдим. Бу буллаҕына арыыннан ханнык эрэ ганаш оҥорбут, ол гынан баран били кыра хакалата аҕайа бу бу амтана эттин дии. Бу кыттааччы биэрбит возможностьын толору туһаммыт. Начинкатын саналыахтара диэбиттэр, ону холобура бу биир торка хаста начинканы укпута олох улахан плюс. Онтон шоколаднай наһаа үчүгэй, бу бисквитэ сүмэһиннээх брэм эһэ сүмэһиннээх наһаа үчүгэй маннык хаппыт ыйым буолбатах толору наһаа үчүгэй бисквиттаах кокоһу маннык аҥардастыы тамалаппатах кини маннык тугу эрэ кытта булкуйан наһаа үчүгэй кремовай кокос оҥорбут инчэҕэй кокос этэ көрбүккүт аха ону тугу кытта булкуйбута буолла диэн бу наһаа тутаайы хатаатым даҕаны хатан билбэтим ээ Аны билигин бүтэһик төрдүс тортка киирэбит. Самый красивый цвет бисквита, насыщенный, шоколадный. Видимо, либо заваренный, либо хороший какао использовалось. Ну, хороший сникерс. Бисквит вообще супер. Пока что топовый, наверное. Начинкалара, кремнарын таҥыыта эмиэ наһаа үчүгэй. Аһара минньигэс буолбатах, аһара амтана суох буолбатах. Оруобуна онно бу эриэхэлэрэ кыракый кусочектарынан били маннык хайаабыт диэххэ бытарыппыта бытарыппыта наһаа үчүгэй киһи сииригэр үчүгэй эбит хэп. Миэхэ ровно били эриэхэлээх тугу түбэстэ. Уонна бу биир начинката мусс быһалаах дии. Дьохо бааса буолбут дии да. Оттон мусс мусс диэн били десерт бар дии. Ол оннук быһалаах, ол иһин били сымнаҕас баҕайы, үчүгэй баҕайы. Аны билигин дьүүллүүр сүбэ сыаналааһыҥҥа киирэбит. Өссө төгүл санатабын, Бастакы түһүмэх түмүктүүр биэриитэ. Дьэ, полуфиналга ханнык төрдүс кыттааччы киирэрин сотору кэминэн билиэхпит. Дьэ, бүтэһик биэриибитигэр полуфиналга киирдэ Юлия Федорова! Эҕэрдэлиибит! Артем, иди обними, пожалуйста. Отой тохтоомоҥ, өссө сайда туруҥ. Киэҥ аартыктар өссө арыллан, арыллан, арыллан истиннэр. Уонна Юля ытыы турар. Уонна урбаанньыт быһыытынан эһиги торкут хас биирдии остуолга тиийиэхтээх диэммин бэйэм тус бэйэм алгыспын тириэрдэбин. Бэлэмнээйэҕит. Биэрээйэҕит. Биэрээйэҕит. Ура! Өссө наһаа тарыттык үөрдүм. Хараҕым уута бэйэтэ соһуччу таххан кэллэ. Тоҕо этэргин мин бүтэһиккэ дылы күүппэтэҕим, эрэммэт, оһох эрэммитим, эрээри күүппэтэҕим. Хайдах эрэ атын конкурсаннары көрбүтүм, ону кинилэр былаана үлэлэрэ наһаа үчүгэй ураты баайдылар. Ник шары хаамай хэбилээн көрбүтүм, хрустальный шар из изомальта оҥорбут этэ. Ну, бэйэм оҥорон көрүөхпүн баҕардым даже. Ныргастык, ону атыттар бары эмиэ олох двухъярусный торт даже оҥорбуттар. Уонна мастиканан ынырык үлэлиир эбиттэр кыргыттар. Точно кэлэбин да мин без заявки кэллэҕим дии. Точно кэлэбин да диибин. Ону ох запись уже буола турар, съемка идут, съемки идут диэтилэр. О, пахай диэн буолла. Тортпун декордаабатым. Так уже ханаам түһэн баран уларыйан хаалан барыттым. Арай тортаах буллахына кэл диэбиттэрэ. О, жестко сыксыбыш оҥостуокка да хайаабакка да онно түргэн тортпун оҥорон бараммын сүүрэн кэлбитим. Үөрдүм. Улахан кондитеры кытта турбуппун диэн впечатление бөҕө ыллым. Интэриэргээтим. Торт астыырга диэбит курдук. Уонна самый главный опыт ыллым. Элбэх баай совет иһиттим. Олох хамсыһан оҥорбуппун. Манна кэлэн астаан. Эти түүннэри утуйбакка саҥарга дылы. Лучше дьиэбэр бэйэм кухнябар үөрэммит сирбэр астыктаатым. Онно туттар малым барыта баар буолаа дии. Ону туттар малым тиийбэтэҕэ, барыта көрүдьүөс курдук миэнэ буолан баран диэбит курдук санаабытым. Онтон эмиэ да үөрдүм. Били боруобаланан көрдөҕүм дии. Кэллэ кэлээт оттон уже маннык хайа үөрбүтүм, онтон долгуйбутум аҕай. Кыттааччылар бары достойнайдар. Бары уратам таннаахтар. Киһи хайгыыр, кырдьык. Наһаа үчүгэй. Олох Сэҥээрдим аҕай, опыт бөҕө биир интэриэстээх дьоммун кытта билистим. Төрдүс биэриибит олус интэриэһинэйдик ааста. Мин бүтэһигэр диэри атын кыайыаҕа дии санаабытым. Олох 100% уверена этим, һэ? Уонна хайдахтах курдук соһуйбутум буолуой? Ити елочка төрдүс мин аттыбар торт мин хитэри хыаналаабатах тордум эмискэ кыайан тахсыбытыгар вообще наһаа соһуйдум. Онтон Юлины көрөммүн кини долгуйбутуттан хараҕын уутун кэлбититтэн көрөммүн бэйэм эмиэ хараҕым уутун үүрэн киирэн барда. Наада долгуйдубут, ол иһин эмоциональный үчүгэй байытуоха эфир ааста дии санаатым. Сарсын иккис түһүмэххэ киирэбит. Полуфинал. Онно кыттааччыларбыт номнуо наставниктары кытта көрсүөхтэрэ. Оттой көтүтүмэ.